Moai plakje, hè? Ja, ik tink de seilen gean omheech, mar ja, se moat hjir sleept wurde, hè? Ik hoop dat se hjir werom komme. En dat se even om 'e boei gean, dan sit it hjir moaist. Binne je in grut fan fan it skûtsjesilen? Nee, ik gean allinnich nei Earnewâld as it moai waar is. En as der hurde wyn stiet, oars net. En hjoed is der moai protte wyn, hè? Lykas juster op De Veenhoop ha we hjoed by Earnewâld ek wer in sleepstart. Fanwege de wyn is in wâlstart net mooglik en dus wurdt der sleept. Allinnich, der giet wat mis. De efterste fiif skûtsjes dy binne losbrutsen. Der is wat misgong, hè krekt? Misgong, ja, mei de, mei de start mien ik. Tou losrekke, as ik it goed begrepen ha. Mar ja, ik doch myn rûntsje op 'e racefyts, dat ik ha it even kombinearre. Dus je wiene op 'e racefyts fuort? Ja, dat is even myn, myn hobby. Mar ik tink, dan kin ik hjir moai even dit padsje del en dan, ja, hjir even, even sjen no. Want it skûtsjesilen fine je ek wol moai? Ja, fyn ik ek moai. Ja, seker. Dat is seker moai. En no, it treft wol helemaal no. Je sa noch, ik ha gewoan even op my wachte. Binne jim in bytsje fan fan it skûtsjesilen of? Ja, froeger wol hiel erch alles folge, mar de lêste jierren eigentlik safolle wat minder. Wy wenje tichtby, dus dan folgje je wol de Veenhoop en Earnewâld, mar ik gean net oeral mear hinne. Met een beetje fantasie zie je veel, ja. Ja. Nou kijk, ze zijn nu onder zeil. Dus daar hebben we even op moeten wachten. Maar het is toch leuk om dat te zien, ja. Komt u faker nei it skûtsjesilen? Nee, dit is de eerste keer dat wij er naartoe gaan. En we dachten, nou, we nemen een mooie zonnige dag. Dus, maar ook een beetje wind. En eigenlijk is het laatste belangrijker dan het eerste, toch? Hearrenfean is der as earst en dat betsjut dat Sytze Brouwer en syn bemanning de earste oerwinning fan dit SKS-kampioenskip binnenhelje. Grou lei der deun efter, mar trochdat dy folle fierder finishe moat, kinne dy der net yn slagje om it twadde plak te behâlden. Sy wurde fjirde. Lemmer finisht tichterby, wurdt twadde en Earnewâld einiget op it thúswetter tredde.